IFM News. Lokal. Idol John, go! Manam nama ma-establish sa di opisina iti Department of Migrant Workers Desk iti siyudad ti Lawag kalpasana ti imununan ana ipasa a resolusyon iti kalabes iti Sangguniang Panlunsod. Ini Sangguniang Panlunsod member ken Attorney Juan Conrado Respicio II. Awan paya ti maaramat ng opisina ngem agapu iti Executive Department ti posible ma-deploy. Imbatad na posible nga agapu pa iti Public Employment Service Office wenno PESO Office iti may sign iti nasong opisina wenno dagiti makabael iti responsibilidad. Ti DMW desk ket ada iti babaen ti Overseas Workers Welfare Administration wenno OWA ang mga sistir kadagiti overseas Filipino worker wenno dagiti Pilipino nga kasapulan ti naduma-duma a serbisyo agapu iti balas ti tao ken dagiti nakasangpete na ditoy Pilipinas. Iti voice clip tayo Bernard iti manlangin video na lobat pa dagiti cellphone trend kadagiti kawan serbisyo ti kuryente. Apo talagang pati da kay gayam na apektaran. Okay, denggen man ni Abogado Respicio maipanggep ka dito nga damag. Okay? Actually, still to be established that migrant desk or office to be established by the Philippine Migrant National Office of the Migrant concerning migrant workers. Yung city no concern mang office sir itilawag mo pa. Yes. When ako. City government mati mang provide kay DJ tao no ka sir? Yes, it shall be designated by the DJ natin nagan ng DJ kasla OWA desk ko na sir? MOA desk ang kapunti from the executive department, maybe from the PESO office or anyone capable to perform the job. Yan pakabirukan to office lang no ang mo di pa na-establish it shall still be established kana po. Ti paset ti panag-sarita ni Sangguniang Panlunsod member ken Attorney Juan Conrado Respicio II. Ape ang opisina ti OWA ti city government Idol John? Adeti OWA ket adadano ka dito barangay Unon Idol Bernard. Ngem deti opisina met nga pagkuan deti city posible nga iti CSWD ngem awan pay deti. For the meantime ko nam ata social welfare data hamo nga overseas worker data. CSWD, it is a separate department of the government, Idol Joan. When, Idol Bernard. Okay. Any more? Dito pa lang ti damag iti siyudad ti Lawag, Adway 99.5 Lawag, Idol Joan Lipin, Tatak, or MN.